Susu murni nasional. Yo, kembali lagi bersama gue John still in the house. Kali ini kita mau bikin video mukbang lagi ya. Mukbang apa aja ya? Penasaran ya? Apa nama? Nih, kita mau bikin jus. Ada blendernya juga. Anjir, pokok nama. Ada es. Batu es batu. Es batu. Nih gelas. Anjir, apa nama nih? Kita mau mukbang. Neng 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 neng. Anjing. Apa nama? Rekomendasi buat kalian pecinta mabukers, goblokers, pokok nama. Nih, rekomendasi buat yang gak punya uang pengen mabuk, pakai komik. Jamin batuk hilang. Anjing, harga murmur. Di warung juga tersedia. Goblok. Anjay. Komik yang goblok. Yo, lanjut ke video. Sekarang kita mau bikin ini ya. Apa? Rencana kita mau bikin jus. Nah dia. Jus komik. Jus komik rasa ini rasanya rasa peppermint ya. Pokoknya direkomendasikan kalau mau mabuk komiknya harus rasa peppermint yang warna biru tol asin kayak gini. Cocok pokoknya nama ya. Kita mau buka dulu. Kita kita buka lah pokoknya goblok bagane anjing. Set, kita pakai blender. Nih, sini aja ya. Set. Jadi aja. Set. Oh. Kita unboxing dulu komiknya. Kita mau buka dulu pakai gunting. Tuh lihat banyak. Pokoknya kalian harus cobain. Pokoknya rasanya itu pokoknya edan. Tempokeun. Set, buka. Aduh. Oh. Set, perut. Aduh. Dua sekaligus. 6 anjing ya saya kita sebiji biru. Ya. Jangan sampai tersisa. Lagian saya juga lagi batuk ya. Tahu ya lah. Karena set. Karena kan kameramen saya juga lagi batuk. Tuh. Ya, benar? Batuk? Bener. Batuk. Set. Anjir, lumayan loba euy. Nah. Terakhir nih. Set.
nice pokoknya. Nah tuh lihat, kita mau campur es batu tuh. Rekomendasi biar agak segar-segar di tenggorokan biar nggak kering. Anjay. Ke air. Nah, udah gitu. Nah, blender aja. Sini aja ya. Mana tutupnya dia juga. Oh, iya. Nah, lihat set. Cara pemakaian blender bagi yang belum tahu, gini nih cara pencetnya nih. Ada nomor-nomornya. Nah, ini 2, 1, 2, 3, 4 sampai 5 ya. Ini 0. Nih, kita mau pakai 3 dulu. Sekarang kita pakai 2. Sekarang kita pakai nomor 1. Kayaknya udah apa? Lemas aja nih kayaknya. Lemes. Aduh, Lemes. Popes. Es kayak pup es aslina ieu mah. Pokoknya mah sangat direkomendasikan buat para pemabuk. Harga murmer, cobain. Di komik aja. Udah bos. Udah beres. Nah, kita mau aduh segarnya. Sini tuh ya. Kita tuang. Anjing. Es krim komik. Es krim komik. Goblok. Juga minum. Bismillahirrahmanirrahim goblok. Bismillahirrahmanirrahim. Minum. Kita mau cobain rasanya kayak gimana ya. Aduh. Jadi si papan ini tuh dingin, enak ke hidung sama tenggorokan. Tuh jadi nggak batuk sekarang mah. Ya nggak batuk ya. Tidak rekomendasi. Anjir. Nyebuk Nyeguk. nyeblak anjing. Coba lagi nih. Kita mau habisin semua ya. Kita coba habisin. Anjing lah. Udah paling ngerokok.
kira bakalan lebih enak, ternyata paham. Coba ini. Kurang sekaligus kan ya. So. Paham anjing. Coba anjing. Pokoknya apa? Aduh, sekarang kita mau habisin segini lagi ya. Aduh, anjing, enggak. Kebetulan anjing ada teman saya. Sini, Meng. Woi, naon euy? Komik dong. Biasaan lah. Siap. Anjing. Nih, sekarang kita ditemenin anjing. Katanya pengen coba. Aduh. Halo. Nih, aduh. Anjir. Oh, pedo euy. Duh. Paham gue. Duh, mah. Anjing. Anjay. Mantap, Komik. mantap. Anjay, komik yang bohong. Enak komik deh. Sangat direkomendasikan ya Ya, mantap. buat para pemabuk yang Mabuk. nggak punya uang. Buat pemabuk yang nggak punya uang pengen mabuk beli komik. Mantap. Duh. Ini kurang beakeun. Kameramen itu kameramen. Kameramen mau kameramen? Mau. Ini gagal. Tara. Aduh, kudu udah diem. Pokoknya nama request hoyong gigitaran. Balik ngarokok. Balik ngarokok. Cunut. Aduh. Tanggung orang beakeun dinya. Geunah kieu. Orang-orang ngelambaikeun. Nih, terakhir. Aduh ya, paham nih. Nah, beakeun. Nah, Ini paham. men. Itu Mau lah. juga meledak, Meledak. men. Pokoknya mah cuaca penting ya. Geus hade pisan pokoknya mah angin geus sepoi-sepoi tina kipas. Dan Beakeun ah. Sana euy. Anjing habis. ya, Ayo nama orang gigitaran. Aduh,
kau pergi tinggalkan aku. Terlambat sudah. Anjing aja. Di kau telah menemukan dia seorang yang mampu membuatku bahagia. Ku ikhlaskan bersanding dengannya. Aku titipkan dia, lanjutkan perjuangan untuknya. Bahagiakan dia, kau sayangi dia seperti ku menyayanginya. Kan ku ikhlaskan dia, tak pantas ku bersanding dengannya. Kan ku terima dengan lapang dada. Aku bukan jodohnya. Yo, bagi yang mau request kita mau mukbang apa di video selanjutnya, komen di bawah ya. Jangan lupa subscribe juga, tonton sampai selesai. Yuk, bye bye. Bye.